Shwmai pawb, croeso fi dy'r all, dwi'n newydd ddod yn ôl o wythnos yn Rio de Janeiro. A gwir i chi, roedd chi'n brofiad anhygoel. Mae Rio ein orddynasoedd hyn i mae pawb yn ei hadnabod drwy lluniau a ffilmiau. Ond mae'r biw'r brofiad yn bersonol yn holl wahanol. Heddiw, dwi'n mynd i rhannu gyda chi sut oedd ein taith ni yn Rio, gyda hangor gornest a phrofiadau sydd wir yn werth i'w chweil. Felly, gadewch i ni fynd i ati. Croeso i Brasil! Felly, y peth cyntaf roedd yn angen i ni benderfynu oedd ble i aros yng Rio de Janeiro. Ac ar ôl llawer ymchwil, ddewson ni ardal Flamengo. A gadewch i mi ddweud roedd hon yn ddewis gwych. Mae'r ardal yn ddawel yn ddiogel, mae ganddi bob math o siopau sydd ei hangen, ac yn ogystal yn hynny golygfeddi anhygoel o'r Christ of the Redeemer a'r Sugarloaf Mountain. A peth gorau yw gallwch chi osgoi torfeidd mawr a prisiau uchel mewn lleoedd fel Copacabana ac Ipanema. Ni bod ddim byd o'i le arnyn hwn, ond mae'r Flamengo yn canu cyfle i chi fwynhau'n Rio mewn ffordd fwy hamddynol. Gwariwch llai ac yn aros mewn lleoliad perffaith. Dwi'n argymell hynny fawr. Nawr te, does ddim modd mynd i Rio heb ymweld â'r Christ of the Redeemer. Gallw fynd i fyny mewn tren, fan neu cerdded, a'n i mewn tren, i fod yn realistig a cerflun ei hyn. Mae'n cool, ond dydy e ddim yn holl syfryddanol, fel doeth e ddim fan har o lan oes da chi'n gwybod beth dwi'n wneud. Ond golygfa o nad yn y stori wahanol. Mae'n anhygoel. Mae'n rhoi teimlad o weld Rio i gyd mewn un golwg. Mae'n werth bob eiliad. Nawr, i mi wchfa bwynt y daith oedd ymweld ag un o'r favelas. Aethon ni o'r Hosinia gyda Juliana, tywysydd sy'n gwybod bopeth am hanes a diwylliant ar yr ardal. Roedd yn brofiad yn newyddiod a fy safbwynt ar lawer o bethau. Dych chi'n clywed cymaint am favelas, ond bod yno, gweld y reality, cwrdd y bobl, dysgu'r straeon, mae'n brofiad cwbl wahanol. Gallwch chi deimlo'r egni, y crefder a gwyn dwnc bobl. Roedd yn un o'r brofiad mwyaf ddilys yn y daith i Rio de Janeiro. Ac os cewch i chi'r cyfle, dwi'n argymell yn fawr iawn gwneud amweliad wedi dewis fel hyn. A wrth gwrs, does ddim modd siarad yn Brasil heb siarad yn fwyd, nac oes? Wnes i fwyd o cymaint, dwi hyd yn oed wedi colli cyfrif. Y rasau dwi heb eiriau, tapioca, anhygoel. Arffeisio glasurol hefyd. Does ddim modd mynd i Brasil heb drio honna. Wel, dyna ni ein wythnos ni yn Rio de Janeiro. Roedd yn ddaith llaw eiliadau anhygoel.
diwylliant, bwyd gwych a phrofiadau fydd gyda fi yn byth. Mae'n rhywun llawer mwy na ddinas dwristiaid. Mae'n lle sy'n llawn enaid, yn llawn biwd, ac os ydych chi'n cynllunio i fynd i Rio, dwi'n gobeithio bod yn Cangor yma'n yn eich helpu. Ac os ydych chi'n wedi bod eisoes, rowch sylw i rhannu beth oeddech chi'n yn fwyhau fwyaf, neu beth dwi'n gorfod ei wneud y tro nesaf. Ac peidiwch anghofio gadael hoff tansgrifio i'r sianel a rhannu fideo. Diolch bawb a welech chi ac gwelech chi y tro nesaf. Hwyl fawr! Ciao!